Risibí e kordial saludo di un amigu Boyce Edmond Isidora riba djaweps diesun di desèmber aki i ku e pas i trankilidat di Dios ta reina ku bo sta na unda ku bo santá rumannan. Nos ta bai studia? Klaru ku nos ta bai studia. Nos ta bai studia. Awor ku mi a kaba di hasi mi orashon, mi ta verwagt ku abo tambe ta hasi di bo, ya ku nos ta bai tin un bon komprondementu kiko Dios ta bai papia ku nos riba djaweps diesun di desèmber. E título ta Resolushon di Konflikto. Nos ta bai lesa Josué 22, 30 te ku 34, kon henter e insidente aki ta duna nos un bista riba resolushon di konflikto i maneranan pa garantisá union di iglesia. E ta bisa, Ora saserdote Fines, e lidernan di e kongregashon i e kabesnan di e famia di Israel ku tabata huntu kuné a tende e palabranan ku e yu hòmbernan di Ruben, e yu hòmbernan di Gad i e yu hòmber di Maneses a papia, esaki a agradá nan. I Fines, yu hòmber di saserdote Eleasar, a bisa e yu hòmbernan di Ruben, e yu hòmbernan di Gad i e yu hòmbernan di Manasés, Awe nos sa ku Señor ta meimei di nos, pasobra boso no a kometé e akto infiel aki kontra Señor. Awor boso a libra e yunan di Israel for di e man di Señor. E ora ei Fines, yu hòmber di saserdote Eleasar, i e lidernan a bai bèk for di e yu hòmbernan di Ruben i for di e yu hòmbernan di Gad, for di e tera di Galad, na e tera di Kanan, serka e yunan di Israel i a hiba rospondi pa nan. I e rospondi a agradá e yunan di Israel. I e yunan di Israel a bendishoná Dios, i nan no a papia mas di bai bringa kontra nan, pa destruí e tera kaminda e yu hòmbernan di Ruben i e yu hòmbernan di Gad tabata biba. I e yu hòmbernan di Ruben i e yu hòmbernan di Gad a yama e altar Testigu, pasobra nan a bisa, E ta un testigu entre nos ku Señor ta Dios. Kompará ku Salmo 133 i Juan 17, 20 te 33 i Promé Pedro 3, 8 i 9, nos ta bira Mira, kon bon i ki dushi ta pa rumannan biba huntu den harmonia! Esaki ta manera e zeta presioso riba kabes ku ta kore baha riba barba, e barba di Aron, i ku ta kore baha te na zòm di su bistí. E ta manera serena di seru Hermon, ku ta baha riba e serunan di Sion, pasobra ayanan Señor a ordená e bendishon biba pa semper. Mi no ta pidi pa esakinan so, ma tambe pa esnan ku ta kere den mi pa medio di nan palabra, pa nan tur por ta un, meskos ku abo, o Tata, ta den mi i ami den bo, pa nan tambe por ta den nos, pa mundu kere ku ta abo a manda mi, i e gloria ku bo a duna mi, mi a duna nan, pa nan ta un, meskos ku nos ta un, ami ta den nan i abo den mi, pa nan por ta perfekto den unidat, pa mundu por sa ku ta abo a manda mi i ku bo ta stima nan meskos ku bo a stima mi. Finalmente, boso tur sea di akuerdo ku otro, teniendo kompashon ku otro, stimando manera ruman i sea miserikordioso i humilde den spiritu, no pagando malu ku malu, òf insulto ku insulto, ma mas bien dunando un bendishon, pasobra boso a wòrdu yamá pa e propósito aki pa boso por a heredá un bendishon. E storia di Josué 22 tin vários prinsipio di komunikashon ku por apliká na relashonnan humano di tur dia den famia, iglesia i komunidat. Número un, ora kosnan bai robes òf parse di bai robes, e mihó kos ta pa hasi ta komuniká en bes di reprimí nos opservashonnan te ora nan eksplotá. Ta bon pa e pueblo di Dios no keda indiferente ora problemanan parse di surgi. Naturalmente, si e tribunan di Transjordan a komuniká nan intenshon di konstruí un altar por a evitá henter e asuntu. Number 2, asta si un hende ta konvensí tokante su huisio, no bula yega na konklushon. E tribunan wèst di Yordan tabata lihé pa kere e rumor ku a yega na nan orea i pa saka konklushon falsu ku e tribunan oost di Yordan a bira infiel kaba. Number tres, papia tokante e problemanan real òf persibí promé ku bo aktua riba bo konklushonnan. Number kuater, ta dispuesto pa hasi un sakrifisio pa logra union. E tribunan na wèst di Yordan tabata dispuesto pa entregá parti di nan tereno pa akomodá e otro tribunan. Si ta na e otro banda di Yordan tabata e kousa di nan supuesto infidelidat. Number sinku, Ora bo akusá korekto òf inkorektamente, duna un kontesta suave ku ta plakia rabia. Kontestando un akusashon ku un kontra akusashon nunka lo kondusí na pas. Purba komprondé promé ku purba di ta komprondé. Number seis, Regosihá i bendishoná Dios ora pas ta reinstablesé. Ta maravioso pa mira ku e kongregashon israelita prinsipal a eksperensiá goso berdadero ora nan a siña tokante e motivashon berdadero di e dos tribunan i mei. Nan no tabata asina orguyoso tokante nan huisio ku nan no por a atmití ku nan tabata robes ku esaki. Si e tribunan oost di Jordan tabata infiel, e pueblo di Israel lo a apliká e rekisitonan di e aliansa. Unidat nunka por ta un argumento pa desmuí e bèrdat òf renunsiá prinsipionan bíbliko. Sí, sinembargo, disiplina di e iglesia semper mester ta e último i no e promé rekurso. Despues ku intenshonnan di rekonsiliashon i asistensia pastoral basá riba e Palabra di Dios a frakasá, kon diferente nos iglesia lo ta si e prinsipionan simplemente aki lo ta apliká konsistentemente? Amèn, amèn, rumannan. Esaki ta esun di djaweps djesun di desèmber. Resolushon di konflikto. M'a kumpli. M'a kaba ku e parti di mi, mi ta verwagt abo ta bai hasi e parti di bo awor. Sali eifó i kompartié ku tur esnan ku ta den nesesidat, pero ku tin kos ta stroba bo ku no por sali. Semper m'a pidi bo pa bo share. I mañana mañana nos ta sigui. Nos ta sigui ku e mesun sheitu di tur dia i keda di tjun, ruman, pasobra kada un ta un. I no keda mi nada mas, nada ménos awor. Despedí for di bosnan awor i te mañan ku Dios su poder.